Françoise de Kerjégu, en de skrouet ferme Quintan esker et pluer kandaou a daougen, hag unanal amañ e trevarez ez a daougen. Un ti ferm skol, a serviche da kaz varog a labourdouar a da gwelat kalite ar gwenou. Da skouer gant ar chatal pe gant a valoudouar, tout an tra ve labouret amañ. E gizon toulad mat a dud kar o nesa sklerigenet deus an nanteg vet kanvet a prederiet gant an arokat sokial hag ekonomikel e deus ar famil Kerjégu boulc'het ur hiz neveziel labourdouar e trevare a-raok ma oa besaet ar maner zo ken. Emil eiz gant eiz a triugen e lore trevare e konkour braz a labourdouar e kemper gant prij a enor ar Furneaux School. Sed amañ ar pez a oa moyen da lenn pajennoù o tanevella perz ar e Kerjégu evit kaz al labourdou ar varok. An outro a Kerjégu zo karet a doujet, a drugaret ean ez eus bestumet labourerien douar eus ar renta hag a gemer perz da skignad doareo ekonomikel neve. Evit an ol, ebet ar prij a enor evel ur gopr, evit ar strivou hardi, evit an disor houmad, evit ar vat gret evit gwir da labourdouar ar vore kous. 1940 a verk fin ar Furneaux School. Daou gortos fin an elbrezel bet evit ma kavo trevare hen an arnodi a neve. Dar mare ma oa daou mag a an dud gout e pev ar blavez brezel e hassan dar varkizez reibot d'ur skipaliginurien labourdou ar yaouan en ul louden deus marchosiou ar maner. Ni zo deud amañ ar blaiz nont kan 16 a daougen vit ober gwenou nev al dour. Amañ war labour va tout ar rivet kaprenest o bras. Varkizen oa konten de roin dom ar lirzma gant an teir gwer zo a kondition oa ar froez oa ba ar lirzma o nantar deus ar froez oa vid ar mest hag o nantar oa vid omp. Me labar oa de lak diou wen sammes a goude de hade ar greun pat degvla vid kao wen ne. Ugen mil gruinen ar bla vies hade domme. Ugen mil gruinen ar bla. Gruin ar valdour, se vel ket. Vel gruin saladen. Munet. A meus digasse doch ar froezes ar valdour. Vel tomato bien. Aba o boulen ba un vel humme. A vez vecho kan gruinen wien mus. Hag a henta gwen meus bet amañ, oa ket e an o kenta. A gouden neus gret o wenal e an o a klostar. A bet o wen vras, bomin. O matres un deus a re a neus gret an migne valdour bar bro breis, dan Marse. Nont e kan a triugen oa echou ar labor amañ, oa kaset ar labor da Hastelneve. Charlotte zo krout ganin, gant a reiz oa labour ganin, mais a Hastelneve. Ar blaiz nont e kan un da perugen. O chans vra oa kaout Charlotte. Car vraiment, neus ket gwell ar vid ar blaz, a vid ar brawet, a valour zo brau bomin. Hir a
à Flour. Goude maoa bekaset ar greizen en klask war an avalodouar da Hasselney e stager da labourat war ar gwell a bouet evit ar chatal a penaos lakad an douar ou peuri da drei. Hiu, hag abaoe ar blavechou dek a triugen, ez eo e specializet kreizen trevare en klask war ar produi les. Am ur station lakad e blas gant ar c'ham labore en dour. Hag ines trouat ar ferm dre ar nordi, experimental ma peus ran, hag vid ar land korn hag ar moc'h. Am eo parados evit ar gouioù, evit ar geod evit ar maïs. Eva war dro ar zaout, goro eneo deus ar mitin, a deus an abardai, a lak eneo ur mez. Hag a vechou lodenet gant eom, loden dozoutou war ur park, ken veriet gant lodenal, en ur parkal, evit an esaioù nom gret, quoi. Hiu e mar greizen ar nodi e l'er istorel trevare. Istorman er trevare zo liammet gant an oberou labourdouar kaset da ben l'er a l'er. Firm school d'ar mare ma fel d'an noblans dioren a labourdouar, pe kreizen ar nodi an avalodouar. An tolioù arnodman vegret din d'an renerez pechenet ar man er ru. Is de vel pes ar stad mat. Kameus de vel mat. Wat ken kaer.